Jangan lupa like dan subscribe untuk mendapatkan informasi terbaru. Beberapa penyebab burung mati mendadak. 1. Stroke akibat panas. Menjemur burung berlebihan sampai burung membuka paruhnya terlalu lama bisa mengakibatkan kematian burung. Akibatnya burung menjadi dehidrasi dan stroke karena panas berlebihan. Lebih baik menjemur burung maksimal sampai pukul 9. 2. Stres yang over. Stres berlebihan pada burung biasanya terjadi pada burung bakalan, apalagi bakalan tangkapan hutan. Untuk lebih aman, pelajari terlebih dahulu cara merawat burung bakalan. 3. Udara sekitar yang kurang baik, polusi. Dalam menggantang burung, kita perlu memperhatikan lingkungan area gantang sangkar burung, sehingga bisa mencegah burung terkena racun gas udara berbahaya. 4. Memakan serangga beracun, khusus burung pemakan serangga. Cegah supaya burung tidak memakan serangga terbang di sekitar sangkar yang berbahaya seperti lebah dan lain-lain. 5. Memakan buah mengandung racun atau pestisida. Pemberian pakan berupa buah-buahan atau sayuran bisa jadi mengandung racun pestisida atau racun dari pupuk kimia ketika di kebun. Akan lebih baik jika sebelum buah dan sayuran diberikan pada burung dicuci atau direndam terlebih dahulu di dalam air bersih. 6. Pemberian pakan atau minuman yang tidak sewajarnya. Semisal pemberian pakan dan minuman untuk manusia lalu diberikan pada burung supaya lebih gacor. Hal tersebut bisa menjadikan burung mati karena pakan dan minuman yang tidak sewajarnya diberikan pada burung. Demikian beberapa hal yang bisa menyebabkan burung mati mendadak tanpa sempat kita deteksi. Untuk diobati, jangan lupa like dan subscribe untuk mendapatkan informasi terbaru. Semoga bermanfaat.